Бизнес да быдлунся олӧмӧ искусственнӧй интеллект пыртӧм — тайӧ IT-индустрия водзын медшӧр мог матысса вояс кежлӧ. Тайӧ туйвизь вӧсна кутас кывкутны «Экономика данных» нацпроект. Сійӧс олӧмӧ пыртӧм могысь федерацияса бюджет юкас 700 миллиард шайт. В целом необходимо развивать всю инфраструктуру экономики данных. Я прошу правительство предложить конкретные меры поддержки компаний и стартапов, которые производят оборудование для хранения и обработки данных, а также создают программное обеспечение. Нужно, чтобы темп роста инвестиций в отечественные IT-решения как минимум вдвое превышали темпы роста экономики. Условия для использования цифровых систем должны быть не только в мегаполисах, но и в малых городах, в сельских территориях и отдалённых районах, вдоль федеральных и региональных трасс, местных дорог. Регионса IT-ипотека тэрыб интернет весиг ылі грездъясын. Канму могмӧсъяс босьтны позьӧ электроннӧй форматын. Республикаын бура нин сӧвмӧ лыдпаса экономика. Большое внимание в послании было уделено вопросам достижения технологического суверенитета России. Серьёзная задача поставлена в сфере научно-технологического развития страны перед экономикой и промышленностью. Создание новых производств, повышение производительности труда, увеличение мер поддержки как крупного, так малого и среднего бизнеса, развитие агропромышленного комплекса. Ыджыд удж лоӧ вӧчӧма матысса воясӧ и сідз шусяна культурнӧй наследие видзӧмын. Страна пасьта колӧ выльмӧдны 1000 сайӧ объект, а Комиын 37 стрӧйба киссян вӧйын. Мед лӧсьӧдны тайӧ культурнӧй объектъяс, мӧвпалӧны шедӧдны грантъяс. Предусмотреть меры поддержки компаний и граждан. Ми вӧзъям видлавны отсӧг сетӧм налы, кодъяс босьтчасны выльмӧдны историческӧй памятникъяс. Татшӧм схемаяс уджалӧны нин мукӧд регионъясын. Талун кежлӧ вӧзйӧма 10 объект, но некод на эз кӧсйысь вӧчны уджъяс. Ӧд унджыкыс пуысь вӧчӧма, киссян вӧйын и вывті сьӧкыд найӧс выльмӧдны. Та вӧсна и сьӧкыд аддзыны окотитысьӧс, коді босьтчас. Культурнӧй объектъяс видзан уджтас арталӧма уна во вылӧ. Президент пасйис, мый вынсьӧдасны программасӧ 20 во кежлӧ. Регионса управление дасьтісны сизим объект вылӧ проектно-сметнӧй документация.